Madaydayaw ti Diyos Ama, manakabalin iti sa amin, kasindak manan ni salaysay, gapo karigitoy asasao, ti lukot iti pagbasaan. Karigiti kapsat, kas pakasaritaan, ngayon tayo, dawaten iti nananay, apan nakaawat, iti Diyos Ama, iti power na, tapno, mamuan tayo, dagiti palpalimod, anay limang, manipod iti panakabangon iti lubong. Ta nayarig tayo kapsat kas may nga ulep dumanon ditoy asang kalubungan. Tadigiti kapsat apamaneknek mabasya iti Oseas 6 iti 4. Anya ti aramidek token ka o Ephraim, anya iti aramidek token ka o Huda, iti kinaimbag mo mayarig iti may nga ulep iti agsapa ken kas iti linnaaw karigiti rumwar iti agsapa. Isu digiti kapsat itin na ibagbaga kada tayo kas karigiti panpanunot tayo nayarig da karigiti ululog iti agsapa. Tanumal daw kapsat pumanaw iti linnaaw ngan tayo ang mapupuhutan. Kastamo ti panunot no umay iti napudot iso di kita tayong mapakpakadaan gapo kadigiti sasaumet lang. So di kita kakapsat kas nakayarigan na kadigito'y asasao. Iso nga kapsat amirisin tayo iti nasaya at abanbanag nga dumanon sa dingato akay papanan digito'y asasao. Iti mabasa iti Oseas iti 6 iti 5 gapuna tinagaak ida babaen kadigiti mamadto. Apay nga natagaan iti mamadto akas ibagbagana. Isu kailangan nga adalin uno sa kimatinda baten digito'y asasao nga ibagbagana. Isu nga kapsat digito'y pinatay ko ida kadigiti sasao itingiwat ken kadigiti panangukom ko kasla lawag nga agparang. Isu kadigiti kapsat asasao ngayon na ibagbaga. Isu digito'y nayarig mutlaeng kadagiti ngiwat nga agturong iti Diyos Ama kadagito'y asasao. Isu nga digiti kapsat nakakunik iti Apo no anya iti rebbeng nga intay aramiden gapo kadagiti nasaya at betlaeng abanbanag nga kas ulidanan. Isu nga kapsat digito'y may dandanon iti tunggal tao gapo kadigito'y tapto mataraunan gapo kadigiti kararwa metlaeng nagturong kenkwana. Kadigiti kapsat isu tinapapateg ngayon tayo soksokimaten gapo kadigito'y asasao. Isu nga digiti kapsat kaadwan na iti na espirituan akay papanan na kadigiti napudno asasao. Isu digiti kapsat may dandanon iti tunggal tao nga masideg kadigito'y asasao. Kadigiti kapsat isu kas napapateg akay papanan na. Ket agyamanak ti Diyos Ama manakabalin Diyos sa amin. Amen.